Dieu, viens à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui oublies tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bonté. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bonté. la nativité, Christ notre Dieu. A fait briller dans le monde la lumière de ta gloire. En toi, petit enfant, les bergers ont vu le Dieu d'avant les siècles. Et les mages ont appris d'une étoile à t'adorer, toi le soleil de justice. Ta nativité, Christ notre Dieu, a fait briller dans le monde la lumière de ta gloire. En toi, petit enfant, les bergers ont vu le Dieu d'avant les siècles. Et les mages ont appris une étoile à t'adorer, toi le soleil de justice. Ta nativité, Christ notre Dieu, a fait briller dans le monde la lumière de ta gloire. En toi, petit enfant, les bergers ont vu le Dieu d'avant les siècles. Et les mages ont appris d'une étoile à t'adorer, toi le soleil de justice. Psaume 118, strophe 1. Le ciel resplendit d'une lumière nouvelle. Ceux qui cherchent ta face, Seigneur, te rendent grâce et s'avancent en ta clarté. Le ciel resplendit d'une lumière nouvelle. Ceux qui cherchent ta face, Seigneur, te rendent grâce et s'avancent en ta clarté. Heureux, impeccables dans leur voie, ceux qui marchent dans la loi de Dieu.
Heureux dans son témoignage, ceux qui le cherchent de tout cœur, et qui, sans commettre de mal, marchent dans ses voies. toi tu promulgues tes préceptes, à observer entièrement, Puissent mes voies se fixer à observer tes volontés. alors je n'aurai plus honte. En revoyant tous tes ordres, Je rendrai grâce en droiture de cœur, instruit de tes justes jugements. tes volontés je les veux observer. Ne me laisse pas entièrement. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Le ciel resplendit de lumière nouvelle. Celui qui cherche ta face, Seigneur, te rende grâce et s'avance en ta clarté. Psaume 19. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Qu'il te réponde le Seigneur au jour d'angoisse, qu'il te protège le nom du Dieu de Jacob. Du sanctuaire et qu'il t'envoie le secours, qu'il demeure ton soutien depuis Sion. Qu'il se rappelle toutes tes offrandes, ton holocauste qu'il trouve savoureux. Qu'il te donne selon ton cœur et tous tes saints qui le secondent. Que nous crions de joie dans ton salut, qu'au nom de notre Dieu nous pavoisions. Que le Seigneur accomplisse tes requêtes, toutes tes prières qu'il les exauce. Maintenant je connais que le Seigneur donnera le salut à son Christ. Les cieux de sainteté lui répondent par les gestes sauveurs de sa droite. Aux uns les chars, aux autres les chevaux, à nous d'invoquer le nom de Dieu. Eux, ils plient, ils tombent, nous debout nous tenons. Seigneur, sauve le roi, réponds-nous au jour de notre appel. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Psaume 20. Seigneur, ta force réjouit le roi, combien ton salut le comble d'allégresse. Tu lui as accordé le désir de son cœur, tu n'as point refusé le souhait de ses lèvres. Car tu l'as prévenu de bénédiction de choix, tu as mis sur sa tête une couronne d'or fin. Tu lui as
gloire lui fait ton salut. Tu as mis sur lui le faste et l'éclat. Oui, tu l'établis en bénédiction pour toujours. Tu le réjouis de bonheur près de ta face. Oui, le roi se confie dans le Seigneur. La grâce du Très-Haut le garde du faux pas. Ta main trouvera tous tes adversaires. Ta droite trouvera tous tes ennemis. Tu feras d'eux une fournaise de feu au jour de ta face. Le Seigneur les engloutira dans sa colère, et le feu les avalera. Leurs fruits tu l'ôteras de la terre, leur semence d'entre les fils d'hommes. Ont-ils tramé le mal contre toi, mûri leur plan, ils n'auront pas le dessus. Oui, tu leur feras tourner le dos, contre eux tu banderas ton arc. Lève-toi, Seigneur, dans ta force, nous chanterons, nous jouerons pour ta vaillance. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Cantique d'Isaïe 11, page 272. Un rejeton sort de la souche de Jessé, un surgeon pousse de ses narines ses racines. Sur lui repose l'esprit du Seigneur, esprit de sagesse et d'intelligence. Esprit de conseil et de force, esprit de science et de crainte du Seigneur. Il respire la crainte du Seigneur, il ne juge pas sur l'apparence. Il ne se prononce pas d'après ce qu'il entend dire, mais il fait droit aux miséreux en toute justice. Il rend une sentence équitable en faveur des pauvres du pays. Sa parole est le bâton qui frappe le violent, le souffle de ses lèvres fait mourir le méchant. Justice est le pagne de ses reins, loyauté la ceinture de ses hanches. Le loup habite avec l'agneau, la panthère se couche près du chevreau. Veau et lionceau paissent ensemble sous la conduite d'un petit garçon. La vache et l'ours lient l'amitié, la petite meurent ensemble. Le lion mange de la paille comme le bœuf. Le nourrisson s'amuse sur le trou du cobra, sur le repère de la vipère, l'enfant met la main. On ne fait plus de mal ni de ravage sur toute ma sainte montagne. Car le pays est rempli de la connaissance du Seigneur, comme les eaux comblent la mer. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du cardinal Martini, voici Noël. La grande joie de l'amour incroyable de Dieu pour les hommes et les femmes est proclamée par un ange à des bergers. Ils sont au dernier échelon de la société de l'époque et pourtant,
C'est à eux qu'il est donné d'entendre la multitude de l'armée céleste louer Dieu en chantant « Gloire à Dieu au plus haut des cieux, et sur la terre, paix aux hommes, ses bien-aimés. » Gloire à Dieu au plus haut des cieux. C'est le chant que nous reprenons aux messes solennelles, c'est la contemplation joyeuse et désintéressée de Dieu, l'adoration de son grand nom, de son amour créateur et rédempteur, de son mystère trinitaire. La gloire de Dieu se manifeste dans sa volonté de voir la paix régner entre les humains, non pas une paix imposée de l'extérieur, mais la paix de Noël, qui vient de l'intérieur, de l'accueil de Jésus, Prince de la paix. Une paix qui est harmonie entre l'être humain et Dieu, entre l'être humain et l'univers, entre l'homme et la femme, entre chaque être humain et son semblable. Pour vivre la paix, don de Jésus, nous devons avant tout louer et adorer Dieu, lui donner la première place en reconnaissant qu'il est le premier, comme l'ont fait Marie, Joseph et les bergers. Nous devons accueillir Jésus dans son mystère de pauvreté et d'humilité. Il est glorifié le roi de la paix, et toute la terre contemple son visage. Alléluia, celui qui aime son frère demeure dans la lumière. Il n'y a en lui aucune occasion de chute. Lecture de la première lettre de Saint Jean. Bien-aimés,
Voici comment nous savons que nous connaissons Jésus-Christ, si nous gardons ses commandements. Celui qui dit « je le connais » et qui ne garde pas ses commandements est un menteur. La vérité n'est pas en lui. Mais en celui qui garde sa parole, l'amour de Dieu atteint vraiment la perfection. Voilà comment nous savons que nous sommes en lui. Celui qui déclare demeurer en lui doit, lui aussi, marcher comme Jésus lui-même a marché. Bien-aimés, ce n'est pas un commandement nouveau que je vous écris, mais un commandement ancien que vous aviez depuis le commencement. La parole que vous avez entendue, c'est le commandement ancien. Et pourtant, c'est un commandement nouveau que je vous écris. Ce qui est vrai en cette parole l'est aussi en vous. En effet, les ténèbres passent et déjà brille la vraie lumière. Celui qui déclare être dans la lumière et qui a de la haine contre son frère est dans les ténèbres jusqu'à maintenant. Celui qui aime son frère demeure dans la lumière, et il n'y a en lui aucune occasion de chute. Mais celui qui a de la haine contre son frère est dans les ténèbres. Il marche dans les ténèbres sans savoir où il va, parce que les ténèbres ont aveuglé ses yeux. Gloire à toi, ô Dieu vivant, gloire à toi. Gloire à toi, ô Dieu vivant, gloire à toi. En ce passage de sa première épître, Saint Jean nous propose de savoir si nous connaissons notre Seigneur par le moyen de la garde de ses commandements. Il nous dit qu'en pratiquant les commandements qu'il nous a donnés, nous pourrons garder sa parole et en elle voir l'accomplissement de l'amour qu'il désire nous donner en plénitude. En cet aujourd'hui de la Nativité, où le Verbe est apparu et a pris chair, la lumière a brillé dans les ténèbres. Le salut annoncé est apporté à chaque homme qui désire vivre de la vérité de Dieu. Si nous gardons sa parole, l'amour de Dieu est vraiment parfait en nous. Cet amour pourra donc s'établir sur terre et poursuivre son œuvre de salut, l'œuvre de Dieu même qui a pris chair pour nous offrir sa vie. Oui, en ce jour, la vie s'est manifestée. Nous l'avons vue et nous pouvons, comme Saint Jean, rendre témoignage. Dieu s'offre par amour dans l'humilité d'une crèche. Il a pris chair dans la fragilité d'un enfant qui éclaire les ténèbres. Les ténèbres ne peuvent le saisir, car il est la lumière dès le commencement. C'est par lui que toute chose a été créée. Il est la lumière et en lui point de ténèbres. Si nous gardons son commandement de nous aimer les uns les autres comme il nous a aimés, il n'y aura plus de ténèbres en nous et nous pourrons vaincre les ténèbres qui nous entourent. L'amour s'offre dans une crèche avant de s'offrir sur le bois de la croix pour porter nos souffrances et nous en délivrer. Ces souffrances, si nous vivons de son amour, seront transfigurées par lui et porteront du fruit en abondance. Le Verbe, la parole du Père vient nous délivrer du vieil homme qui nous retenait prisonniers pour nous revêtir de cet homme nouveau qui vit dans la lumière. Nous devons apprendre de lui à nous aimer les uns les autres, à nous entraider
à grandir dans cet amour qu'il nous offre pour en vivre à chaque instant et rester dans cette lumière qui brille depuis le matin de son avènement. Il est venu éclairer nos yeux pour que nous fuyions à jamais les ténèbres, pour que nous soyons toujours plus attirés par sa lumière. Il est la lumière du monde. Nous devons la garder et ne plus la mettre sous le boisseau pour qu'elle puisse éclairer et illuminer ce qui nous entoure, pour que notre monde puisse vivre de cet amour de Dieu et le reconnaître pour ce qu'il est, notre Créateur et notre Sauveur. En lui, nous avons la vie, cette vie véritable vécue sous son regard et en sa présence. Une vie avec lui est donc faite de sa présence et de son amour. N'ayons plus peur de nous donner à Dieu qui s'est présenté aux hommes sous l'aspect d'un nouveau-né. Il a voulu connaître en tout point notre humanité pour la diviniser, pour l'amener à la lumière et pour nous permettre d'en vivre. Que cet amour que le Seigneur nous offre plus particulièrement en cette octave de sa nativité puisse être reçu par chaque homme pour ce qu'il est, la vie véritable, celle de tout homme conçu comme enfant de Dieu. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Seigneur Jésus, par ta naissance, le monde a reçu la vraie lumière. Donne-nous de reconnaître ta présence dans chacun de nos frères, surtout dans les plus pauvres et les plus nécessiteux. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Seigneur Jésus, par ta naissance, tu as rempli nos cœurs d'espérance. Donne-nous de marcher à ta suite avec patience et persévérance. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Seigneur Jésus, par ta naissance, tu nous fais participer à ta nature divine. Donne-nous d'être désireux de ta volonté par un accueil joyeux et fidèle de ta parole et de tes sacrements. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort,
siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu que nul œil ne peut voir, tu as dissipé les ténèbres du monde en lui envoyant ta lumière. Tourne vers nous ton visage de paix, et nos louanges proclameront l'incroyable largesse que tu nous as fait dans la naissance de ton Fils unique, lui qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes, et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes, et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes, et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Prie pour nous, Sainte Mère de Dieu, Afin que nous soyons rendus dignes des promesses de Dieu.